It's not easy to face the world when you are constantly being looked down upon for your sexuality. Almost every other transgender person has to face the abusive behavior in the society they live in. To make their lives better and to make a mark with this identity, they have to take the tough path. Unlike all of us, a transgender career path is not simple and straight, for they have to make extra effort to be accepted in the world. But then there are few who came out of the taboo and were able to prove themselves as achievers. This is the story of Reem Sharif, first transgender police officer. ट्रांस पर्सन किसी के घर में पैदा होता है तो उसके लिए चैलेंजेस जो है वो बचपन से ही स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि हमारी सोसाइटी में पेरेंट्स इतनी जो है वो एजुकेशन नहीं रखते, या यूँ कह लें कि अगर एजुकेटेड भी हैं तो मेंटली एजुकेटेड नहीं हैं टूवर्ड्स ट्रांसजेंडर पर्सन। तो चैलेंजेस का सामना एक ट्रांस पर्सन को बचपन से ही स्टार्ट हो जाता है। उसकी फैमिली जो है वो उसको एक्सेप्ट नहीं करती, उसको सही करने के जो है वो चक्रों में एक्चुअली उसके साथ जो है वो बुरा सलूक करना स्टार्ट कर देते हैं। हालांकि ये समझने की ज़रूरत होती है कि सही तो उस चीज़ को करते हैं जो कि गलत हो। Reem proved that she has what it takes to be a police officer and is now deployed in Rawalpindi's Women Police Force. लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि मैं एक मोटिवेटेड सोल रही हूँ। मैं फ्रॉम माई इनर साइड ही एक स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी हूँ, जिसकी वजह से मैंने उम्मीद नहीं छोड़ी और आज मैं आपके सामने हूँ। कि जब मैंने इंटरव्यू दिया था तो मैं आई गॉट सिलेक्टेड, तो मैं बहुत सरप्राइज़ थी कि अच्छा पुलिस एक बहुत रिस्पेक्टफुल किसी भी कंट्री का जो है डिपार्टमेंट होता है और उसमें ट्रांस कम्युनिटी को बिठाना ये तो बहुत इज्जत की बात है। Tahaffuz Transgender Reporting Center is first of its kind, a brainchild of CPO Ehsan Yunus. The Rawalpindi Police Department has made history by recruiting a transgender as a police officer. रावलपिंडी पुलिस ने जब ये जो कोरोना पैंडमिक जब शुरू हुआ तो इस दौरान हमने कोशिश की कि जो सोसाइटी के वनरेबल एलिमेंट्स हैं उन तक भी जो पुलिस ने अपने रिसोर्सेज से अपने पेस से पैसे जमा करके राशन ख़रीदा था उन तक पहुंचाया गया। रावलपिंडी पुलिस ने आपने देखा कि रिक्शा ड्राइवर्स को भी राशन दिया, हमने क्रिश्चियन कम्युनिटी को भी उनके ईस्टर पे दिया। फिर हमने ये पता लगा कि ट्रांसजेंडर्स भी उनको भी इसकी बड़ी ज़रूरत थी। तो उस दौरान जब हमारा ट्रांसजेंडर्स के साथ एक इंटरेक्शन हुआ तो हमें ये एहसास हुआ कि ये सोसाइटी का वो वल्नरेबल सेक्शन है जिसको शायद वो अहमियत जो रिक्वायर्ड है या जो वो हैंडलिंग जो उनके लिए स्पेशल रिक्वायर्ड है वो नहीं मिल रही। और एक आप समझ लें हम में से एक नेग्लेक्टेड इसका पहलू था। तो उसमें ये जहन में आया कि हम एक सेंटर बनाएं ट्रांसजेंडर्स के लिए। Reem Sharif is a transgender rights activist from Islamabad and is now an important part of the department. The Tahaffuz Transgender Center is a dream come true. Transgender community is thankful to IG Punjab, Shoaib Dastagir, and CPO Rawalpindi Ehsan Yunus for establishing first police center of its kind in Pakistan for the protection of transgender. My community and myself is very happy on तहफ़्फ़ुज़ और इस इनिशिएटिव के लिए आई एम वेरी थैंकफुल टू गॉड और उसके बाद रावलपिंडी पुलिस। तो बाकी सारे सूबों में भी ना सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ खुलना चाहिए बल्कि उन सूबों में फर्दर भी शहरों में उनके बड़े जो शहर हैं उनमें खुलना चाहिए ताकि इस चीज़ की अश्योरिटी हो सके कि हर जगह जो है वो ट्रांस कम्युनिटी को प्रोटेक्शन दी जा रही है पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से। Rawalpindi Police Station has taken this step in order to provide justice to transgender community who face constant abuse from the society. This special desk will ensure to listen to the complaints of the community members who show up with their problems.
میرا مقصد یہ تھا کہ ہم ایک ایسی فیسلٹی بنائیں جہاں پہ ہم ایک ٹرانسجینڈر کو بھی ہائر کریں، تاکہ اگر کوئی ٹرانسجینڈر یہاں پہ اکیلا بھی آئے تو اس کو یہ احساس ہو کہ میرے لیے آسانی ہے، میں فیسیلیٹیٹ صحیح ہو جاؤں گا، میری بات کو صحیح طریقے سے نہ صرف سمجھا جائے گا بلکہ کسی باعث کے بغیر بھی مجھے ڈیل کیا جائے گا۔ تو اس سلسلے میں ہم نے ایک ٹرانسجینڈر کو یہاں پر ایز اے فیسیلیٹیشن اور ایز اے وکٹم سپورٹ آفیسر بھی اس کی سروسز بھی ہم نے ہائر کی ہیں۔ کوئی اور مرد یا عورت اس کا مسئلہ اتنے اچھے سے سمجھ نہ سکے جتنے اچھے سے میں اپنی کمیونٹی کا مسئلہ سمجھتی ہوں۔ میں یہ کہوں کہ یہ ان کے تمام مسائل کا اس سے حل نکل آئے گا تو شاید یہ اوور اسٹیٹمنٹ ہو، لیکن بہرحال اس پوری گورنمنٹ میں، پوری کرمنل جسٹس سسٹم میں ٹرانسجینڈرز کے لیے اگر کوئی اسپیسیفک جگہ ہے تو یہ تحفظ ہے۔ کہیں جگہ پہ وہ ایک کانفیڈنس سے، ایک ٹوٹل مینٹل پیس سے آ سکتے ہیں تو وہ یہ تحفظ ہے۔ In 2009, Supreme Court of Pakistan, while giving its ruling in favor of a transgender, emphasized on the need for equal citizen rights and benefits and ordered provincial governments to recognize the rights of transgender community. چیف جسٹس کے احکامات پر نادرا نے خواجہ اسراء کے شناختی کارڈ بنانے کا سلسلہ بھی شروع کر دیا ہے۔ خواجہ اسراء موبائل وین سے 30 جون تک شناختی کارڈ بنوا سکتے ہیں۔ Government has already ruled that transgender community can get national identity card by registering as third sex. دیکھیں یہ جو اسٹگما ہے، یہ اسٹیریوٹائپس جو ہیں، یہ ڈسکریمنیشن جو ہے، یہ جو ٹرانسفوبک بیہیویئرز ہیں، ایسا نہیں ہے کہ اس کو ہم ایک رات میں بدل سکتے ہیں۔ یہ جو چیز ہے یہ سوسائٹی کا پارٹ ہو چکی ہے، یہ مائنڈ سیٹ اپس کا جو ہے وہ حصہ بن چکی ہے، یہ کہیں نہ کہیں دماغوں پہ جگہ جو ہے وہ لے چکی ہے۔ تو اس کو ہٹ کرنے کے لیے کنٹینیوسلی جو ہے وہ ناک آؤٹ کی ضرورت ہے، کنٹینیوسلی ایسے انیشیٹیوز لینے کی ضرورت ہے کہ ٹرانس کمیونٹی کو جس کے ذریعے پازیٹیوٹی میں دکھایا جا سکے۔ The story of Reem will empower transgenders to understand their rights and advocate for themselves when needed. آپ کو پتہ ہے کہ ٹرانس کمیونٹی کیونکہ پاتھ ویز نہیں ہے، دیر از نو سچ رول ماڈلز پریزنٹ فار ٹرانس کڈس۔ جیسے کہ میں آپ کے سامنے ہوں تو اب میرے پیچھے آنے والے لوگوں کے لیے کہیں تھوڑا بہت جو ہے وہ میپنگ ہے کہ ان راستوں پہ ہم چل سکتے ہیں۔ No matter how we categorize Reem, from which gender perspective we see her, but most importantly, Reem is a good human being, a role model for many who still lives in despair.